أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб бачӀараб рузман къоги баракат, рахӀматал жиндилъ ругел рещтӀунел, рещтӀунел рукӀин нилъеда хӀакълъарал росизе нилъее тавфикъ кьуралъун гьабеги. Гьаб Аллагьас бижаралщинал къоязул бищун хира гьабун бижараб къо бугила ГӀарапа къо. Гьанже ГӀарапа къо киналниги дуниялалдасан, дуниялалъул ункъавго рахъалдасан бусурбабиги данделъун, Аллагьасе хӀелиги дугӀаги гьабулеб, жиндир дугӀаги гьабулеб къо букӀиналъ. Бищун хирияб къо бугила. Хадуб хирияб къо бугила Аллагьас бижарал къоязул, гьаб нилъ жаниб жакъа ругел рузман къо. Къурбан къоги гурила, кӀалбиччан къоги гурила, гьелдаса хадусеб къо буго жакъа бугеб къо. Гьанчи нилъехъ балагьанани, нилъеда жаниб доб къурбан къоялъулги нилъеца цӀикӀкӀун хӀурмат гьабула, гьебги лъикӀ буго. ГӀид бугелъулха, нилъеца нилъерго гӀидалде, нилъер магӀишаталъул, яшавалъул жоги цо радалго хехго рахъун тӀубан, гӀидалъул какде инеги, Аллагьасда хадуб гӀид къабул гьабизе баркизеги, цо нилъее санагӀалъиги балагьун, нилъего график гӀунцӀула къоялъе. Гьанже гъолдасанги хириялъун бугеб жакъа рузман къо нилъеца тӀаса масаго толеб буго. Нилъерго гъобго магӀишаталдаги яшавалдаги руссун, нилъеда рузман къо букӀин чанги чиясда гӀемерисеб нилъедаги бихьулеб жо буго, салахӀ ахӀулел рагӀараб мехалъ гуро лъалар, о, жакъа рузман къойищилан нилъеца абула. ГьелтӀе нилъ ккей гьеб буго, нилъе, нилъ жанир ругев, нилъеца гьабулеб бугеб динул исламалъул нилъеца ургъел гьабунгутӀи. Нилъер диналъул нилъеца ургъел гьабунгутӀи кьола гьагъад нилъ хутӀиялъ рукӀиналъги. Дов Абу Бакар асхӀаб щив чвел нилъеда лъалареб жо гьечӀо, умматалда жанив кӀиабилев чи вуго, гьечӀи? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасда хадув, кӀиабилев чи вуго, Накъшбандия тӀарикъат жиндаса байбихьулев чиги вуго. Гьанже гъов сундалъунила хиралъарав? Аллагьасда аскӀов гъов цогидал асхӀабзабаз гьабулелдасан цӀикӀкӀун гӀибадат гьабунищила, яги цо хасаб балъгояб гӀибадатищила гъосул букӀараб? Гьадин цо къоялъ асхӀабзабигун цадахъ вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас тӀадеги вахъун асхӀабзабазда гьикъанила, жакъа нужер унтарав диналъул вацасухъе ваккизе арав чи щив вугев абун. Абу Бакар асхӀаб вахъун вачӀанила тӀаде, дун ун вукӀанила Бичасул авараг абун. Гьединго аварагас абунила, жакъа нужер садакъа кьурав чи щив вугев? Ав гьединго Абу Бакар асхӀабас абунила, дица кьуна, Бичасул авараг. Гьанже ятимасул ургъелги гьабун, ятимасул бесдаласул бетӀералда квер бахъарав щив вугев абунила аварагас нахъеги, тӀаде вахъун вачӀанила Абу Бакар асхӀаб, жив вугин абун. Гьединго вукъизе, дина хварав диналъул вац вукъизе арав щив вугев абунила, Абу Бакар асхӀабас абунила, жив ун вукӀанин абун. Гьадин гӀемералъун ругел, гӀемералъун ругел жал рикӀкӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Киналниги гьежал гьабурав чилъун Абу Бакар асхӀаб ватанила. Гьанже гъоб Абу Бакар асхӀаб хиралъиялъе ккараб гӀилла бугила, Абу Бакар асхӀабасда хирияб гӀамал, хирияб гӀужалъулъ ккезабизе лъаялъ, жив жанив вугев заманги лъан, гьагъа заманалъулъ бищун хирияб гӀибадат-гӀамалги лъаялъ. Жакъа нилъее батӀаго лъицани нилъ вукъун гьечӀелъулха, нилъ жанир ругеб къоги, нилъеца кин тӀобитӀизе кколеб, радал тӀаде рахъун рогьалил какдаса байбихьун, нилъер низам, имамзабаз нилъеда гӀемер бицунеб жо буго. Рогьалил какдеги рачӀун, рогьалил какдаса хадуб бакъ баккинегӀан Аллагьасе гӀибадат гьабун, гъолдаса хадуб нилъерго дагьаб-макъаб бугониги магӀишатал руссун, хадуб диналъул вацасе кумекалъе, хадуб мажгиталде рачӀун, аварагасе салат битӀун, черх чурун, гъоб къоялъул хӀурматалда, рузман къоялъул хъахӀаб ретӀел ретӀун, гьеб гощин гӀемераб вас пиша буго нилъеца хьвадизабизе лъикӀалъун бихьизабураб жакъа къоялъ. Гьанже щивав чияс жиндиего гӀаса жаниги ваккун балагье, чан чияс гъолъул цо 10 процент гӀаги тӀубара. Гьав рузман къоялъул цӀунизе кколел адабазул 10 процент чан тӀуба чияс тӀубара. Гьеб бугоха нилъеца нилъерго динул исламалъе гьабулеб ургъел-кӀвалги. Гьанже нилъецаго Аллагьасул диналъулги, Аллагьас хира гьабураб къоялъулги ургъел гьабичӀого, жакъа Аллагьас нилъее рахӀаталда тезе бокьун буго. Жакъа нилъее Аллагьасул рахъалъан балагьалги, ургъелалги, цогидал жалги къваригӀун гьечӀо, захӀмалъулел руго, бакӀлъулел руго. Амма нилъецаго гьабулеб кинабниги жо, нилъеца хьвадулеб гӀамалалда бараб бугин абизе нилъеда лъалеб гьечӀо. Жакъа батӀаго вахъун кинавниги чияв мунагьалги, хатӀабиги, гӀасилъиги гьабулев гьечӀо абун, чӀун жув унго-унго гьавали гьанжи вуго дун лъикӀаб хӀалалда абун чи вукӀине кколаро, бегьуларо. Чи вукӀине ккола цӀодорго хӀинкъун, ургъелалда. Жакъа дие бугеб рахӀатги, жакъа дие бугеб Аллагьасул рахъалъан кинаб батананиги, саламги, сахлъиги, гьаб жо дие квалквалалъе, дие балагьалъе, дие къоралъе гъура жо бугодай Аллагьас абун. Нилъеде Аллагьас балагьал щайда риччала нилъ ургъули? Нилъеда гӀатӀилъиялъулъ Аллагьасе шукру гьабизе, сабру гьабизе лъачӀеб мехалъ, Аллагьас балагьалги риччалила, гьеб мехалъ Аллагьасе жиго рехсезе бокьулелъулха, гьеб мехалъ бабихьулила нилъеца Аллагьасеги руссине, Аллагьасе гӀибадатги гьабизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьагъаб Аллагьасул рахъаласан балагьалги риччачӀого, Аллагьасул рахъаласан рахӀматалдалъун гъолъие сабруги, гъолъие шукруги гьабун жиго Аллагьги рехсон нилъер ракӀал рацӀцӀалъулелъун рукӀине. Гьеб нилъее жакъа, Аллагьаха, чан сон бугей дин биччаралдасан. Нилъее бицунеб жо бугоха, 30 сони бана ракӀчӀара. Рагьун дин исламалъул бицине кьуралдаса. Гьеб жо чие тӀубарав чиясул гӀумру бугин абизе бегьула. Поколение хисана гъоб заманалдаса. Гъоб компартиялъул заманалда, жакъа цӀикӀкӀарал чагӀазда лъалеб батила, гьагъал рукӀарал лозунгалги, гьагъалъул коммунизмаялдел абун цере унел рукӀарал, гьагъаб бахъулеб букӀараб цӀакъ бахъиги, гьагъаб жоялъул коммунизмаги биххун, хӀукуматги биххун сунде ккараб гъоб жо. Жого гьагъабгощинаб хвезабуращинаб гӀадада заманги гӀадамасул гъоб жо гӀадада анагури, щибнигури жолде кканагъо. Гьанже жакъа нужеца балагье, гьаб нилъеца магӀишат тӀалаб гьабулаго, магӀишаталда хадуги лъугьун, гьалда хадуб хвезабулеб бугеб заманги, гьалъул гьабулеб бугеб ургъелги, гьаб кинабниги жоялъул, гьагъаб компартиялъул лъугьараб гӀадинаб жо лъугьине буго кӀалдиса рухӀ ун хадусала. Гьаб дуниялалъул гьаб интрига абулеб жо уже тӀаса уна. Пайда гьечӀеб жолъун сверула, пайда гьечӀеб жоялдехун заманги хвезабун, Аллагьасда цеве къиямасеб къоялъ кин рахъилеб? Жакъа Аллагьасе гьабулеб гӀасилъиялъул, Аллагьасе гьабулеб гӀасилъиялъул нафсалъе щолеб лаззат лъалагури нилъеда. ГьедигӀанасеб лаззат Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталдасанги щвечӀого нилъ кире ине ругел? Нилъее щолеб гьечӀо Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасан лаззат. Щай гурелъул нилъеца гъоб гьадинго тӀаса-масаго халатлъан гуро нилъеда жанибе уни гьечӀолъиялъ. Жаниб рекӀелъ бугеб, рекӀелъ рекъараб, гьаб рахӀат ккараб жоялъ нилъее лаззат кьола гъолъ Аллагьасе бугеб гӀибадаталдасан. ЧӀвалев вугонаниги, гъолъул асарги рахӀатги щварав чи гъос гъоб тезабизе кӀоларо гӀибадат. Нилъеда бихьараб жо буго, чӀвазе вукӀин лъананиги, ГьоцӀалъа ХӀамзат имам мажгиталде вачӀунге унге абунаниги, ругьунаб бакӀалде инчӀого чӀечӀо. Гьединго ГӀали асхӀаб, ГӀумар асхӀаб, гъоркь чӀерги гьабун букӀин, чӀвазе вукӀин лъананиги, жалго ругьунаб бакӀалде нухде мажгиталде инчӀого чӀечӀо. РикӀкӀаде рилълъинчӀонаниги, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад нилъеда вихьулел лъалев чи вукӀана. ЧӀвазе вукӀин лъалеб бугонаниги, жиндирго ругьунаб пишаялде мажгиталде инчӀого чӀечӀо. Гъоб хӀал нилъеде лъугьуна, гьагъаб нилъеца гьагъаб гӀибадаталдалъун щолеб асар нилъее щвараб мехалъ. ГьечӀеб мехалъ жакъа нилъ гьагъабго нафсалда хадуги ун, куди-пура рахъалдехун рекерулел чагӀи рукӀине руго. Жакъа интересаб тема букӀана, нилъеда жаниб гъорлъ гьечӀеб, бищунго нилъее къваригӀараб сабруялъул. Гьанже сабру букӀуна батӀи-батӀиял, диналъул вацал. Сабру буго, лъабго батӀи бикьун буго гъоб. Аллагьасе нилъеца гьабулеб гӀибадаталъе сабру гьаби. Гьаб мажгиталда чӀун вугонаниги, рокъов чӀун вугонаниги, гьаб ракӀги парахалъун, рахӀатлъун сабруялда гьабизе кӀвей. Гьаб мажгиталда жаниги рачӀун, цо имамас дибирас цо дагьаниги как халат гьабунаниги, вагӀза-хабал гьабунаниги, нилъее гъугъудиги нилъее бахъуна, лъугӀарагу лъутизе хӀадурун рукӀуна гъоб. Гьаб жо буго нилъее гӀибадаталъе гьечӀеб сабру. Гьаб бакӀал нуцӀаги рагьун, жаниги рачӀун, бисмиллаги бахъун, аварагасе салатги битӀун, игӀтикафалъе ниятги гьабун, жаниб кӀусун вугегӀан замана нилъеда Аллагьас гӀибадаталъул кири кьолеблъи лъала нилъеда. Лъананиги нилъ гъобго дуниялалъулги, боцӀиялъулги, магӀишаталъулги, политикалъулги бицине къватӀире ккерула. Гъоб буго гьагъабго нилъеда гъорлъ сабру гьечӀо. Хадусеб сабру буго, гьанже гьагъаб гӀасилъи абулеб жо буго, гӀасилъиялда нилъ ахӀулеб жо букӀуна, загьиралдаги букӀуна, жаниса нилъерго нафс букӀуна, гьагъаб жоялде сабру гьабизе кӀвей. Ай, нилъер нафсалъе бокьулеб жоялда хадуб лъугьинчӀого чӀеялъулаб сабру. Гьебги цӀакъ захӀматаб сабру буго, диналъул вацал. Нилъеда дуниялалда сверун лъугьунеб бугебщинаб жоги, берцинлъиги, я дуниялалъул боцӀиги, гьанже гъолъул гӀадамазда гьоркьоб бугеб къадру-къиматги бихьараб мехалъ, нилъеда кӀоларо гьагъаб жоялда хадув инчӀого чӀезе. Щайгурелъул нилъелъ Аллагьасул рахъалдасанги цӀикӀкӀараб бакӀ дуниялалъ ккун бугелъул рекӀелъ, бокьараб рахъалдехун нилъ унелги руго. Жеги сабру буго нилъее бихьизабураб балагьазде сабру. Гьанчи гӀемерисел нилъеда риччалел ругел балагьал, ургъелал, къварилъаби, кинабго жо буго Аллагьасул рахъалдасан бугеб жо кин, я букӀуна Аллагьасул рахъалдасан гъоб ццин бахъинлъун, я букӀуна Аллагьасул рахъалдасан гъоб рахӀматлъун. Гьанже балагь щварав чи, цо хвел ккан, мисалалъе, ракӀ бухӀараб, хвел ккарав чиясул сабруил абураб жо кин проявить гьабизе кколеб? Гьагъа балагь рещтӀиналда тӀоцебесеб гьагъалъул цӀал кьабиялда аскӀоб, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абураб калимаги абун, лъугьарабщинаб жо бокьараб лъугьаво, лъугьараб жо Аллагьасул рахъалдасан букӀин, бацӀцӀадар Аллагьасул къадар букӀиналде сабруги гьабун чӀей, гьебале тӀоцебесеб нилъеца гьагъаб-гъолъул жо босизе кколеб бакӀ, сабру гьабизе кколеб бакӀ. Жакъа ХӀамзат устарасул пикру гьабе нилъеца. Нилъергоги гьабе пикру. КӀиго вас чӀвазеги чӀван цеве лъураб мехалъ ХӀамзат устарас гьабула нилъеда лъалагури. Живго вахъун ана рекъел гьабизе маслахӀаталъе. Гьаб бацӀцӀадаб Аллагьасул хӀукму-къадар буго, гьалдасан дие щолеб жо, дица босилеб жо виччай абун ана ХӀамзат устар. Аллагьасул рахъалъ нилъее бикьураб салам босизе нилъеда лъачӀеб мехалъ, я нилъее Аллагьасул рахъалдасан кириги щоларо, я гӀадамазул рахъалдасан кириги щоларо, тӀасалъугьин гӀафуги гьабизе нилъеда кӀоларо. Гьедин гьечӀого, цоябги гьечӀого нилъ хунги уна ракьалде. Нилъеда динул исламалъ ахӀулеб жо, малъулеб жо цебесеб кьерда лъезе гӀакълу гӀолечӀо нилъер. Нилъ гъобго жаниб бугеб нафсалъги, ццималъги, нафсалъул ццималъул чагӀилъун нилъ ругел. ХӀакъикъаталда диналда гъорлъе ракканани, диналда гъорлъе раккани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, балагье нилъ. Чамалиго сона жиндие гӀакъуба кьурал гӀадамал, Макка шагьаралдасан къотӀиги жугого нахъа гочинавурал, тӀадвуссун чӀвазеги бокьараб гьабизеги жиндихъе ихтияр щвараб мехалъ, киназдаго абуна квер хваран, дица жакъа нуж тӀаса лъугьун толел руго абун. Гьеб гурищ Аллагьасул нух, аварагасул нух нилъее лъураб шаргӀ, тӀаса лъугьине кӀвей, рекӀелъ гъоб ццин бахъинги, чиясехун бугеб рекӀел хъублъиги жаниб ккун чӀеялъ лъие зарал гьабулеб гъолъ? ТӀоцебесеб иргалда дуего гьечӀищ зарал? Щай зарал бугеб? Гьаб ракӀ буго, жаниб букӀуна яги бецӀлъи, яги нур. Гьагъаб гӀадамасехун бугеб ракӀ хъублъиги. Киналъун батаниги дуда аскӀоб хӀалихьатаб жо гьабун букӀа гъос. ГьабичӀого букӀа. Гьагъ гъосдехун бугеб ццин бахъиялъ зарал дуе буго, диналъул вац. Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул цӀобал, Аллагьасул нур жанибе рещтӀине биччаларо гьагъаб жоялъ. Нилъеца нилъего ракӀ бацӀцӀад гьабе гъодинаб жоялдасан. Аллагьасда аскӀоб гӀаги кӀван нилъеда, чи гӀадан чи гьечӀеб бакӀалдаги гӀадамасдасан хӀинкъун нечон кӀочӀунаниги, БетӀергьан Аллагь, дун пуланалъун вугев диналъул вацасда тӀаса лъугьаравго рекӀелъа къватӀибе биччай, ццин бахъиги жоги. Гурони нилъ гъолъ мекъса бакӀалде рачулел цӀалиги руго. Аллагьас тавфикъ кьеги, захӀматаб жо буго гъо жо. ЗахӀматаб букӀиналъидал гъо нилъее гъобгощинаб кириги гъолъухъ бихьизабун бугеб. Къуръаналда 90 бакӀалда рехсон буго сабруялъул. Цо жо жакъа нилъеда росдал бегавулас бугониги, дибирас бугонаниги, цо цӀикӀкӀун гӀемер бицунеб бугонани, гъолъ щиб кьолеб нилъее? Цо кӀвар бугеб жо букӀиналъ кьолаго. Къуръаналда Аллагьасги, аварагасги гӀемералъун ругел хӀадисалги рицун, 90 аятги рещтӀун, гъоб жо кьола нилъее жаниб кӀудияб кӀвар бугеб жо буго нилъеца тӀаса масаго толеб, сабру абураб жо. Нилъелъ гьечӀо, лъугӀун буго, хасго магӀарулазулъ. ТӀаса гъоркье лъугьин, гӀадамас абураб жо жанив вачин, сабру гьаби, бусурбабазул чияс гъоркь гьечӀеб жо буго. Дое гӀараб ракьалдаги щун, дозул бугеб сабруги дожоги бихьараб нилъ хӀайранлъула. Гьаб гӀамал къваригӀун буго, диналъул, нилъеда жаниб хьвадизабизе, нилъее мех щун буго. Гьадин нилъ риччан толел чуял гӀадин гӀебедин ун данде кколаро. Нилъеда цере ругел гӀалимзабаз бицунелъухъ гӀин бачӀого рес гьечӀо. Жакъа нужер дибирги, гьал нилъеда рагӀулел гӀалимзабиги нужеда данде киназего данде лъай нугӀзаллъун рукӀине руго къиямасеб къоялъ. Къиямасеб къо бачӀине букӀин нилъ щаклъун буги? ГьечӀо. ХӀисаб-суал букӀине буги? Буго. ГӀалимзабаз абизе бугелъулха, нижеца малъана, БетӀергьан Аллагь. Нижеда рес бугебщинаб нухал хӀалтӀизаруна нижеца. ГӀадамаз къабул гьабичӀо. Гъол умумуз щиб абизе букӀара? Умумуз абизе букӀана, БетӀергьан Аллагь, тӀад хӀукуматги букӀана. Нижеда лъикӀаб квешаб бицунев чиги вукӀинчӀо. Нижехъа нижеда лъалеб букӀинчӀо, гъозул гӀузру Аллагьас къабул гьабизе рес буго, жакъа нилъеца щиб гӀузру бачине? Абиха, щиб гӀузру бачин? Дир ццин бахъун букӀана, дир вац вукӀана, дир вацгӀал вукӀана, дир гъос пуланас хур ккун букӀана. Гьадинаб щиб нилъеца бицине? Дуниялалъул боцӀиялъулищ Аллагьасда цебе бицине? Аллагьасда аскӀоб кӀарадул квартиралъул багьа гьечӀеб бицине? Нилъеда кӀудиясул, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандиясул тӀахьаздаги киса-киреги цӀаланани, гьал ахӀиял чагӀаз нилъ ахӀулеб бакӀ сабру гьаби буго. Нилъеда бицана цохӀо балагьаде гуреги, нилъерго бугеб магӀишат гьечӀолъиялдеги, гъодинго Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъеги, гьаб кинабго жоялъ нилъеда сабру гьабизе ккола, диналъул вацал. Нилъ ракӀалъ, ццималъ, магӀишаталда хадув ине ккеялъ, гӀадамал гьаб ахӀвал-хӀалалде ккеялъ, нилъ гъоте лъугьине кколищ гьаб гӀурулъиялъ, чай пикру суал кьоларищ щивав чияс? Мадугьалас банин абун, дица щай, вас, кӀудияб мина базе кколеб? КӀудияб мина бан хутӀуларелъул гъоб, жани къачӀазе ккани гъолъие къурунал заман, харжал. Хвезабизе ккола сахлъи, гӀадада, сундуе дуниялалъухъ. Нилъер умумул берцинал, гӀисинал рукъзабахъ тӀун рукӀинчӀищ? Ам нилъее гӀоларей кинаб аб? Хабар бицана халалъулеб жо букӀуна, нилъее къваригӀараб жо буго, нилъер церехъабазда нахъги рилълъун, нилъ цо гӀодореги руссун, сабруялда рукӀине, диналъул вацал. Гьаб диналда жаниб къваригӀун буго хасго сабру. Гьаб какде хьвадиялъулъги, гьадин нилъеца кколеб кӀалазулъги, хасго рукъу, нилъго ругел хъизан-лъималазда гьоркьобги, гъоба кӀала нилъ хехдариги, гьаб кинабниги жо гъалтӀасалъидал байбихьулеб. Жакъа лъимер рокъоб бугеб, нуж хӀисаб гьабе, лъимер. Берцинаб эбел-инсуцал, инсул хъизан чӀужуялъ, восас, восас чӀужуялъул адаб гьабулеб хъизамалдаги гӀунани, гъосда берцинаб кинабниги жо бихьулеб буго, рокъоб лъугьунеб буго тарбия. Гьагъаб тарбияги щун лъимер къватӀиб бачӀун росулъе, обществоялда гъорлъе бахъуна, гъос гьагъаб жинда жаниб бугеб жо обществоялда гъорлъги хӀалтӀизабиларищ? Берцинаб тӀабигӀат-гӀамал хьвадизабила гури гъос лъимералъги. Жакъа эбелгун ягъулев вугонани, инсудеги вагъулев вугонани, хъизаналде вагъулев вугонани, лъималдеги рагъулев вугонани, нилъерго жаниб бугеб ццинги, нилъерго яги, бихьизе нилъеца хъизамалда аскӀоги кколарищин бакӀалда бихьизабулеб бугони, гъолъие нугӀзал кинаниги нилъер гӀурачӀунел лъимал ругелъулха. Гъоз гъобги босула, гъобго къайдал гьагъадинал ццидалал, тункизе хӀадурал, кьабизе хӀадурал обществоялда лъималги къватӀир рачӀуна. Гъолъул жаваб нилъецаги кьезе ккола. Гьаб гӀисинаб гӀел куцезе, хӀал кӀварас кӀвараб гьабейин абулев вуго кӀудияс, хӀал кӀварас кӀвараб гьабейила гьал гӀисинаб бачӀунеб гӀел исламияб нухда гӀунцӀизе, куцизе. Мадрасаби гӀунцӀул ругонаниги, мугӀалимасда цере ритӀун ругонаниги, яги нилъецаго берцинаб гӀамал бихьизабун бугонаниги, батӀаго кӀудияб харжалги гьарун, мадрасабиги ран жо гьабизе кколарелъулха. Нилъерго бажарараб къайда жани цо Аллагьас бихьизабураб шаригӀаталъул нухда хьвади, гьебали жакъа нилъеца динул исламалъе гьабизе бугеб кумек. Гьеб жо буго жакъа нилъедаса къваригӀун бугеб, хӀажат бугеб жо, диниял церехъабазе. Жакъа нилъедаса материальный жоялдасаги цӀикӀкӀун гьагъа моральный кумек къваригӀун буго. Жакъа нилъеца ХӀамзат устарасул бицин гьабидал гьаниб, гъосул цо назмуялдасан цӀалила. РачӀа къачӀадизе абураб аб хвелалде хурхараб жо буго, хвел-хобалдаги нилъер хьвада-чӀвадиялдаги лъикӀ гӀин байха, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги пайда босизе. Сафар халалъиялъ херлъарав дица, хъвазин диналъул вац дагьал рагӀаби. Дуниял берцинлъиялъ гуккараб нафсалъ бицинин цо хабар хвел рекӀехъ щвезе. Хирияв авараг ракьулъ вукъидал, нилъ кидал кантӀилел квешлъаби тезе. Дин гьабулелщинал щущан тӀагӀидал, щиб ракӀалъул кьижи борчӀиго гьечӀеб. БачӀин щаклъи гьечӀеб, щвей жиндие хӀакъаб, къадаралде кантӀи кидал букӀинеб. Дуниял къачӀалаго къоялги тӀагӀун, къаси макьуйилан бусада угьдун. Огь, гъарим нафсалъе сасиго гьечӀо, Аллагьасде вуссун тӀагӀат гьабизе. ТӀагӀун унеб гӀумру, гӀасилъулеб черх, гӀамал гьечӀелазе батулеб захӀмат. Вай къваридаб лахӀду, къалъи лъай гьечӀеб, къватӀибе нух гуреб, жаниб нур гуреб. ГӀакърабаз бурдул цӀун, борхьаз гьан кванан кинандай рукӀина гӀасиял чурхдул. РачӀа къачӀадизин къо бачӀиналде, къвачӀатӀил гьечӀого нухда рахъунеб. КъваригӀарабщинаб хӀадур гьабизин, хӀайралъун лъай босун гӀодор ккелалде. ГӀамал гьабе, гъарим, ахираталъе, ахир батулареб дуниялги рехун. Диналъе яхӀ бахъе рухӀ бахъилалде, РахӀманас цӀоб гьабун мунго ворчӀизе. Сардил ахиралда Аллагьин ахӀун, Хехлъи гьабе гьудул тӀаде вахъине. Рогьел баккинегӀан хӀел-хӀедилаго хӀалкӀвараб куцалда вусса Бичасде. ГӀадамал гъапулал хирияб гӀужалъ Халикъасде щвезе воре цӀакъ бахъе. Хираб Къуръаналъул цо-цо жуз цӀале радал тӀаде вахъун хиралъи щвезе. Сардил ахиралъул хиралъи бицун, хирияв Аллагьас аят рещтӀанин. Хасго тӀагӀат дагьал нилъ гӀасиязе, гӀибадат бергьараб бицун бугин гьеб. Сардил тӀаде рахъун гьабураб тӀагӀат тӀолго гӀамалазул хазина бугин. Воре, гъафуллъуге, хвел кӀочончӀоге, хочӀ хабар гӀемерлъун гӀумру тӀамуге. Агьлу-хъизамалъе мун хехдаруге, мискин-факъирасе мун бахиллъуге. Аллагьас кьуралде рецц-шукру гьабе, щибаб нигӀматалде бисмиллагь бахъе. Бусурманлъиялде хӀамд гӀемер гьабе, хӀукму-къадаалда разиго вукӀа. НигӀматалъе шукру шартӀ гьабун бугин, балагьалде сабру тӀад гьабун бугин. ТӀагӀаталъул рохел хвалие къачӀай, хиралъи цӀикӀкӀарал умурал ругин. Халкъалда жанив мун гӀатӀидго вукӀа, гӀадамаздехун хӀал воре лъикӀ гьабе. Мунго лъикӀавилан хивал биччаге. Хвалдаса хӀинкъи къотӀизе тоге, къватӀул хабаралде хал гьабун чӀоге, хвел кӀочаразулгун бухьен гьабуге. Хабар гӀемералгин гӀодов вукӀунге, гӀадамазул хӀакъалъ вухӀизе гурин. Дурго гӀайибалде гӀенеккун вукӀа, гӀадамазул хабар дуца цӀехоге. ЛъикӀал лъикӀлъиялда, квешал квешлъуда мунго Аллагьасде гаргадун вукӀа. ГӀадамазда гьоркьоб хочӀ хабаралда хивал Аллагьасде буссине гьабе. Астагъфируллагьан тавбуги гьабун, тохлъизе чӀечӀого вусса Бичасде. Дин гьабулездехун гьуинлъи гьабе, гьаваялъ мехтарал те дуца жалго. Дур хӀал рекъоларел хӀарамиязда хӀакъаб калам гьабун къо лъикӀин абе. ХӀал цӀехон рачӀунел муфсизаздехун берцинаб рагӀиялъ руссине гьаре. Кидалго Аллагьгин адаб рекӀелъ ккун, Аллагьасдаса хьул къотӀизе тоге, иршадалъул агьлу, гьезул фуюзал, пикрул хивал къотӀун лахӀзаталъ чӀоге. РахӀманас цӀоб гьабун рухӀ бахъулаго, аскӀор садатал щун щвелев Бичасде. ХӀуснул хатимат кьун, хвалда витӀун ккун, Халикъ разиялъун инев дуниял тун. Дуца черх квегъани, ругьун гьабуни, бигьаго букӀунеб кинабго амру. Ругьун гьабичӀого гӀадада чӀани, гӀумруги паналъун фасалъун холев. Дуниял шайтӀанияб чорокаб жойин, чара гьечӀеб гуреб дуца рехун те. Чорхой бокьаралда хилифлъи гьабун, Халикъ Аллагьасде ахӀдон даимлъи. Аллагь, Аллагь Карим, дир гьечӀеб гӀамал, гӀадамазде вуссун гаргар гьабизе, вагӀза-калам гьабун кинан кӀалъалев квешлъаби гӀемерлъун мехтун ругелъул. Дун, факъирав муфлис, фасадав гъарим, аман дуде гьарун ахӀдезин, Аллагь. ГӀазабалъе хӀакъав хӀалихьатилан рагьдаса вачахъун чорокав вуге. Чара бухӀарав дун духъе кӀанцӀанин, цӀуне цӀаялдасан дир загӀипав черх. ХӀел муцӀоб гӀатӀидав тӀадегӀанасев тӀуритӀе дуца ниж битӀараб нухда. Хвалида иман кьун, мун разиявлъун рази гьаре, Аллагь, загӀипал лагъзал. Я АрхӀамар РахӀим, ЛатӀифун Карим, рахӀму-гӀафу гьабе гӀасиял нижее. Аллагьас нилъее гьаниб бицараб гьабурабщинаб жоялда гӀамалалде босизе, гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Гьаб жакъасеб къоялъул нилъ жанир ругеб жоял заманалъухъ балагьанани, гьадин нилъее чурхдузеха, нафсазени абиларо чурхдузе рахӀатаб гьадинаб заман кигӀан балагьананиги чӀахӀиял гӀадамаз абулеб буго букӀун гьечӀин абун. Гьалъ батила нилъее чурхдузе рахӀат щуялъал ракӀазда кьавуги чӀван ара нилъер. Аллагьас тавфикъ кьеги, жанир ругеб заманги лъан, гьелда рекъон хьвадизе.